ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗꯕ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯈꯟꯗꯕ ꯅꯧꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯏꯕ ꯑꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯌꯣꯜ ꯆꯣꯡꯂꯛꯅꯕ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌ ꯄꯨꯗꯤꯟꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡꯏꯁꯤ ꯑꯏꯕ ꯊꯤꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯣꯡꯊ꯭ꯔꯃꯝ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯦ ꯊꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤꯡ 9, 2022 ꯏꯪ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯏꯕ ꯑꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯏꯔꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔꯇꯪ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯒ ꯁꯩꯔꯦꯡꯏꯁꯤ ꯑꯏꯕ ꯊꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯈꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯧꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯏꯕ ꯑꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯣꯜ ꯆꯣꯡꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯄꯥꯟꯗꯝꯖꯔꯒ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌ ꯄꯨꯗꯤꯟꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯖꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2025 ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝꯗ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯄꯣꯔꯝꯂꯦꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯥꯝ ꯍꯣꯖꯥꯏ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 265ꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ APM ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤ ꯑꯏꯕ ꯊꯤꯁꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ 34 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯞꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ 5 ꯈꯛ ꯈꯟꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ APM ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤ ꯑꯏꯕ ꯊꯤꯁꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ 34 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯎꯆꯣꯜ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ ꯂꯧꯀ꯭ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ ꯂꯧꯀ꯭ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ APM ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯤꯕꯤꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯆꯨꯞꯂꯥ ꯆꯜꯂꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯒꯤ ꯆꯜꯂꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅꯗꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯒꯤ ꯐꯣꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯏꯃꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯏꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯣ ꯎꯖꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠꯇꯨꯗ ꯍꯨꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯏꯌꯥꯁꯦ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯏꯌꯥꯁꯦ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯜꯈꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯜꯈꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯆꯥꯝꯃ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯒꯟꯙꯔꯤ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯐꯣꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯗꯤ ꯎꯠꯂꯤ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯐꯣꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯅꯗꯤ ꯎꯠꯂꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯤꯔꯣ ꯆꯣꯛꯊꯔꯛꯂꯕꯅꯦ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯄꯥꯡꯒꯜ
इलम्बदाइने खोमलांग नुंसा अमोंगुम चोकथरलबदाइने पाम्बोम पांगल इलम्बदाइने खोमलांग नुंसा अमोंगुम काउमन्नसु काविदा पारिसिंग काउमन्नसु काविदा पारिसिंग नावपु खिबदाइ थाबुम तरा माइसौक तरेत लांजिंग पुरेन नोंसा सिंग नावपु खिबदाइ थाबुम तरा माइसौक तरेत लिसिंग पुरेन नोंसा सिंग तुंगनाफम ओइबी लौसिंगी अकी तुजुंग लैतबी इमोम सिंग लांगम फिरान थेकलो लाउरसी खोलाउ अमत्त ओइना लांगम फिरान थेकलो लाउरसी खोलाउ अमत्त ओइना फोंगलसे पाखोंग पिरांगी मालहोंग हलसे कंगलई पुंगी मसाई गोल फोंगलसे पाखोंग पिरांगी मालहोंग हलसे कंगलई पुंगी मसाई गोल अखांग कनबी मालेम सिदगी अखांग कनबिनी मालेम सिदगी लांगोन बिने सायोल चामा इमोइनु चाहोंग होंबी लांगोन बिने सायोल चामा इमोइनु चाहोंग होंबी वाक्सिंग थाना लाकपसिदा मतंग असिदा आइगी सरेंग लोइसिनजरे पांथोक्तुना लाक्चरिबा सैरेंगिसी अइबथिसी थौरामसिगी मरफुतरा मरिसुबा तांकक्की सैरेंग पाथोक्पगी थौरामसिदा अनिसुबा सैरेंग ओइना लखोच्चरे आसामगी चोराइदेव डिस्ट्रिक्ट अमदी बोरहाट पोस्ट ऑफिस की मनुंग चन्ना लैरिबा मिसाजान कोलेंदा लैबिरिबी ओजानी लोक्टोंबोम निंगोल मुतुमोंबी बंदनागी सैरेंग इमा नंगतनिको आइना मिंथोलबा सैरेंग असे शहीरोल लिसिंगनिगा तरा तरुक्ता फोंखिबा अयिबी मसामकी सैरेंग लाइरिक असंगबा अतियादा फोंदोख्रबा सैरेंग अमने सैरेंग असिबु पाथोक्चरिबा नोंथोनबम कमल इसामक पाथोक्चरी अयिबी मुतुमोंबी बंदनागी सैरेंग इमा नंगतनिको नचाना वाजरिबा अवा मैसालांगलिबा कनागी दमक्तनो नंगी दमक्तनी इमा नुंगसिबी इरमदम नंगतनिको मैतैना ताबलमदम खुदिंगा इमागितनी स्वांजरिबा मिंखै निंगथिबा फोंथोक्चै नचा अइबु पलेमना ngak senduna ningtamna hingduna lemna taibang chingjak saduna leiribani haiduna he ima shakti gi athoi bilairemi napari namom khibikpu kibiu amuk hanna dibra shakti hapiu mapangal ima khangliba natra कोयें सना तिकेंद्रोजितना हवाई कत्खिबदो कनागी दमक्तनो नंगी दमक्तने सिंगलीदा चेलिबा ईदी अमत्तने नचा सिंगी अमक्पलैते वारुनु अमा अनि लिसिंग लखा लैरी येंगो माइकैदा इमा नंगी दमक्तनिको लोइजरे पांथोक्तुना लाक्चरिबा सैरेंगिसी अइबथिसी थौरामसिगी मरफुतरा मरिसुबा तांकक्की सैरेंग पाथोक्पगी थौरामसिदा अहुम सुबा सैरेंग ओइना लखोच्चरे इमा लेपाक मणिपुरगी युमनाम हुइत्रोम मयाई लेकाइदा लैबिरिबी ओजानी तेसमला ओइनामगी सैरेंग इरोल नुंगदा हाइना मिंथोलबा सैरेंग असे हौजिक तामिनरसी ओजानी तेसमला ओइनामगी मसामकी खोंथोक्ता इरोल नुंगदा हाइना मिंथोलबा सैरेंग असे
APM Lairembi Senenbu Tabiriba Khwai Khibik Punamakbu Desmala Oinamna Ahanba Maktada Ikok Ngona Khurumjari Aigi Sairengi Mamingdi Iron Nungda Aigi Thamoi Laka Nungse Marol Thokle Makhon Su Thoktana Pirang Susinthadana Kaple Thamoi Sokna Thabangi Manganda Urum Suthire Olang Khoisaunare Thamoi Se Tumdana Mangphaunare Olang Khoisaunare Thamoi Se Tumdana Mangphaunare Mahau Yaudre Punsi Se Nonghaunana Ningsing Lai Magi Mira Khonjendo Oiraboi Ninglui Ngasita Khangbagi Palon Su Loikre Aigi Punimana Nathai Bikre Iroi Narakle Iphamda Thasigi Ahing Mahau Yaudre Punsi Sainatana Yomle Kuphet Kaphet Ngaliba Tandangum Nungsi Magi Saktamdo Wakhanna Di Penna Yengja Lambada Di Phangba Waraba Wakhanna Di Penna Yengja Lambada Di Phangba Waraba Ningsingli Ngasisu Nangi Nungsi Wahaido Otli Tattana Ningsingbana Thawaiga Haksanga Khainadripau Hingkini Punsi Se Nangna Singbiramba Kaina Laigi Ironungda Atanga Sida Aigi Saireng Loijari Pangthoktuna Lakshariba Sairengisi Aibatisi Tauramashigi Marputara Marisuba Tankaki Saireng Patokpagi Tauramashida Marisuba Saireng Waina Lakwacheri Asamgi Ojai Kauba Panagi Manung Chana Lairiba Bishnupur Kulengi Oja Wangkai Mayom Nila Singhogi Saireng Mamba Lepak Ningba Atoba Aina Mingtolaba Saireng Ase Saireng Ase Chahirol Lisinganiga Kungamathoi November Thagi Tarama Panda APM Assam Hojaina Phong Tiba Sangbhanaba Atia Kauba Sepongda Phongdo Kraba Saireng Amane Wangkai Mayom Nila Singhogi Panthau Gaming Nonga Kraba Wangkai Mayom Thanin Kawi Palem Gaming na Wangkai Mayom Ongbi Julon Kawi Mahigi Thangna Bieni Wajagi Saireng Asibu Pathoktuna Tahanjariba Nongtonbam Kamal Isamak Pathok Sari Ayiba Wangkai Mayom Nila Singhagi Saireng Mama Laibak Ningba Atauba Khang Basu Thok Hidraba China Kol Kayada Hawaii Awa Babu Naitom Puja Kiba Wang Lava Hawaina Sak Tuna Mang Kibada Lau Kibani Joy Dhoni Deva Devina Injalavasu Shivagi Wasak Palenda Yangja Kibani Minokna Mapung Oiraba Minung Sigi Sabitana Yum Thong Kayada Ngamjaki Bhakta Sangada Hawai Thamjaba Inkini Borak Brahmaputragi Iselda Athoiba Ina Hakchangdagi Sintharaba Chatloko Thawaina Ponta Oina Sargada He Athobao Mama Laibak Ningba Lanjangba Kachariba Hai Laising Ningjaba Sangada Thaujal Maira Sukatna Sanbiu Athoba Nahaki Minglena Nganthoi Sano Sargada Leihau Sano Malemda Saktam Mutkidraba Nangi Sindam Singduda Leijaba Pamgani Nangi Bir Saitaraba Aikhoigi Ratnani Nangna Akhoi Pumba Jiva Singi Punsini Nangna Malem Pumbagi Hawaigi Maruni Loijare
APM Larambi Channel na Pangthok-tuna lakchariba saireng isi aiba thisi thauram asigi marputara mari suba tangkakki saireng pathokpagi thauram asida manga suba saireng oina laukatchare Assamgi Hojai Kobopanagi manung chana lairiba Amtola Khulenda lairiba Nongtamba Maipaksnagi saireng ipugi maral haina mingtholaba saireng ase Hauji Taminarasi Nongthonbam Maipaksnagi Masamaki Khonthokta Ipugi Maral Haina Mingtholaba Saireng ase. ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯣꯛ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯁꯨꯔꯣꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯁꯑꯣꯝ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯇꯝꯅꯂꯥꯏ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯒꯨꯠꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯟꯅ ꯂꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯖꯨꯝꯗꯣꯝꯕꯣꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯩ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯐꯩ ꯀꯣ ꯏꯄꯨ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜꯕꯨ ꯌꯣꯠ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯥꯡꯒꯟꯇꯅ ꯌꯥꯟꯕ ꯇꯨꯞꯄꯗ ꯆꯣꯛꯊꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕ ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯐꯕꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯗ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯩ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯟꯖꯗꯦ ꯊꯕꯥꯛ ꯐꯟꯅ ꯆꯠꯆꯔꯤ ꯈꯧꯕꯣꯝ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯕꯨ ꯏꯄꯨ ꯇꯨꯂꯥꯟꯗꯣꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯊꯪꯉꯥꯄꯥꯠꯇꯅ ꯏꯕꯣꯛꯆꯧꯕꯤ ꯔꯖꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯪꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗꯤ ꯏꯄꯨꯆꯥ ꯖꯣꯌꯣꯕꯥꯕꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯕꯣꯛꯆꯥ ꯁꯈꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝꯅ ꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯨꯠꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯀꯣꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯟꯕꯨ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯕꯝ ꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯔꯦ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ